ita-nia liafuan ba ita-boot sira ne'ebé ke asiste. Ohin ha'u hakarak ko'alia kona-ba kriatura foun. Kriatura foun. Ita-boot sira hatene katak hori uluk iha Keixa-Dia kapítulu 1 versíkulu 26. Wainhira Na'i Maromak halo ema, wainhira Na'i Maromak halo umanidade, Maromak halo ho tujuan hodi ema bele moris iha Jardín Eden. Maibé tanba pekadu, tanba ema la halo tuir lei ukun-fuan Maromak nian, ema monu ba tentasaun i mosu pekadu. Entaun, wainhira mosu pekadu, mosu hanesan ema haketak ligasaun ho Na'i Maromak. Iha Yesaya kapítulu 59, versíkulu 1 no versíkulu 2, Na'i Maromak nia liafuan ko'alia klaru kona-ba ida-ne'e. Maka ha'u-nia sala, maka ita-nia sala, bele haketak ita husi Na'i Maromak. Tanba ita sala-na'in. Entaun, tanba Jesus Kristu ninia sakrifísiu, Jesus harii fila fali, hafoun fila fali ita-nia aliansa foun ho Maromak, liuhusi Na'i Jesus. Entaun, ema bele buka buat barak, ema bele adora buat barak, ema bele saida, maibé Na'i Maromak nia liafuan klaru kona-ba ida-ne'e. Só iha dalan ida de'it hodi ita sai kriatura foun. Só iha dalan ida de'it hodi ita tama iha lalehan. Ema bele inventa buat barak, ema bele halo buat barak, dalan oioin, maibé Jesus mesak de'it. Entaun, para ita sai kriatura foun, tenke liuhusi Na'i Jesus de'it. Entaun, wainhira ita estuda kona-ba kriatura foun, ha'u hili versíkulu ida ba ita-boot sira-nia meditasaun. Karik ita-boot iha Bíblia iha uma laran, ou iha ita-nia telefone, iha Filipenses kapítulu 3, Filipenses kapítulu 3, versíkulu 13. Filipenses kapítulu 3, versíkulu 13. Na'i Maromak nia liafuan dehan hanesan ne'e: Maibé buat ne'ebé ha'u halo maka ne'e: Ha'u haluha tiha buat ne'ebé iha kotuk. Ida-ne'e ko'alia kona-ba kriatura tuan. Kriatura foun, ne'ebé ko'alia kona-ba kriatura foun, versíkulu 17. 14. Hodi halai maka'as ba oin, nafatin to'o rohan ba manán prémiu. Entaun, versíkulu ida-ne'e mak ita uza ba kriatura tuan i ba kriatura foun. Na'i Maromak nia liafuan dehan para ita tama iha lalehan, ita presiza sai kriatura foun. Oinsá ha'u bele tama iha lalehan? Liuhusi sé? Ha'u tenke halo saida? Entaun, Na'i Maromak nia liafuan klaru iha Kisah Para Rasul kapítulu 16, versíkulu 31, Bíblia dehan katak liuhusi Na'i Jesus Kristu de'it. Wainhira ita fiar iha Na'i Jesus, wainhira ita simu Na'i Jesus nu'udar ita-nia Na'i, nu'udar ita-nia Salvadór, ita no nia uma-kain tomak, katak ita-nia fiar mós ema bele haree ita-nia hahalok foun, ita-nia maneiras foun. Entaun, ita-nia hahalok foun ida-ne'e sei mós kona ema ne'ebé iha uma laran. Entaun, wainhira ita ko'alia kona-ba kriatura foun, Paulo ko'alia kona-ba ida-ne'e: se ha'u agora ema foun, se ha'u fiar katak ha'u iha ona Na'i Jesus, ha'u fiar Na'i Jesus, agora ha'u tuir Na'i Maromak ninia ukun-fuan, Na'i Maromak ninia liafuan, Na'i Maromak ninia mandamentu sira, ha'u hatene katak ha'u iha inimigu ida, ou ita iha inimigu ida, ne'ebé sei ataka ita ho maneira espirituál. Liuliu iha ne'e. Diabu sei ataka ita liuliu iha sentimentu hodi ita bele hanoin negativu, hodi ita bele hanoin aat, hodi ita bele hanoin se ita bele tama iha lalehan ka lae. Entaun, importante ita hatene ida-ne'e katak wainhira ita simu Na'i Jesus, ita fiar katak ita sei sai kriatura foun. Entaun, ita presiza hatene katak iha pertama João kapítulu 1, Versíkulu 9 katak wainhira ita simu Na'i Jesus, ita konfesa ita-nia sala ba Na'i Jesus, tanba agora ita kriatura foun. Tanba agora ita kriatura foun, ita konfesa ita-nia sala. Diabu sei uza maneiras oioin hodi akuza ita, hodi dehan katak ita-nia sala la iha perdaun, jeitu la iha ba ita. Entaun, sei mosu tentasaun maka'as iha ne'e. Entaun, ita tenke proteje ita-nia kakutak, ita-nia sentimentu. Ita tenke halo orasaun para iha helm espirituál, kapasete salvasaun ninian. Ohin ita estuda kona-ba kriatura foun. Entaun, iha kriatura foun, wainhira ita simu Jesus nu'udar Na'i, hanesan ohin ha'u ko'alia nu'udar Na'i, nu'udar Na'i, nu'udar Salvadór, diabu sei ataka ita, hodi ita bele hetan, ou hodi bele iha sentimentus ne'ebé ke atu hamonu ita-nia fiar iha Jesus. Entaun, se ha'u kriatura foun, se ha'u konfesa ha'u-nia sala ba Na'i Jesus, hatudu katak diabu labele akuza ita. Diabu labele kondena ita. Iha Ebreus ka Ibrani, kapítulu 10, versíkulu 7, Na'i Maromak nia liafuan dehan katak Maromak, se ita konfesa ita-nia sala, Maromak lakohi hatene ita-nia sala, tanba ita konfesa ona. Só ke diabu sei nafatin akuza ita, para ita sai, ou para ita nafatin hanoin katak ita kriatura tuan. Maibé maun-alin doben sira, para ita sai kriatura foun, ita presiza fiar iha Na'i Jesus. Fiar katak ita-nia sala, ita konfesa ona ita-nia sala ba Na'i Jesus, Na'i Jesus hapus tiha ona. Bíblia fó garantia katak wainhira ita konfesa, Jesus fó perdaun. I Na'i Maromak nia liafuan repete fila fali iha Ebreus kapítulu 10, versíkulu 7, katak Maromak lakohi hatene tan kona-ba ita-nia hahalok ne'ebé ke fo'er, ou hahalok ne'ebé ke la di'ak. Tanba sá? Tanba ita agora kriatura foun. Agora importante ita hatene. Se ita hanoin beibeik ita-nia sala, ita fó direitu ba inimigu hodi akuza ita, hodi perturba ita. Hanesan ohin ha'u dehan, funu espirituál iha ne'e. Ita ne'ebé ke asiste ha'u, ita presiza hatene katak se ita kriatura foun, diabu sei uza maneiras oioin hodi dehan: Jesus la fó perdaun ba ita. Jesus la fó perdaun ba ita. Ita-nia pekadu ne'e boot. Ita-nia sala ne'e boot. Diabu sei uza maneiras para hamonu ita-nia fiar. Funu boot iha ne'e, iha ita-nia kakutak laran. I ita presiza fiar katak ita kriatura foun. Ita presiza fiar katak ita-nia desizaun hodi tuir Na'i Jesus, ita-nia desizaun hodi metin iha Jesus, ita-nia desizaun hodi iha Nia nu'udar ita-nia Na'i, nu'udar ita-nia Salvadór, ita agora sai ema foun. I ita presiza prepara. Se ha'u agora sai ema foun, se ha'u agora ha'u simu tiha ona Jesus nu'udar Na'i, nu'udar Salvadór, ha'u mós, ou ita mós presiza aprende hodi fó perdaun. Perdaun ba sé? Perdaun ba sira ne'ebé ke halo sala kontra ita. Perdaun ba sira ne'ebé ke ita mós halo sala kontra sira. Tanba agora ita kriatura foun. Se ha'u agora ema foun, ha'u presiza hatudu hahalok foun. Se ema halo buat ruma kontra ha'u, se ema ofende ha'u, la presiza ha'u kuda liafuan aat tanba nia ofende ha'u hanesan ne'e. Ha'u agora ema foun. Ha'u agora kriatura foun. I ha'u presiza hatudu hahalok foun. Hahalok foun saida? Ha'u presiza fó perdaun. I se ha'u la fó perdaun, ha'u la simu perdaun. Entaun, ohin ita estuda kona-ba kriatura foun. Entaun, kriatura foun presiza hatudu hahalok foun. Ha'u fiar katak ita-boot sira komprende ha'u. Ha'u la iha tempu hodi esplika klaru liután kona-ba ida-ne'e, maibé Mateus kapítulu 6, versíkulu 14 no 15, ko'alia kona-ba ida-ne'e. Se ha'u agora kriatura foun, ha'u tenke dixiplina ha'u-nia an hodi fó perdaun, no hodi simu perdaun. Se ha'u la fó, Maromak mós la fó perdaun mai ha'u. Se ha'u fó perdaun ba ema, Maromak mós sei fó perdaun mai ha'u. Ida-ne'e sériu tebetebes. Ita presiza aprende hodi muda ita-nia hahalok ne'ebé ke tuan, hodi iha hahalok ne'ebé ke foun. Tanba ita agora kriatura foun. Nu'udar kriatura foun, ha'u presiza mós muda ha'u-nia desizaun. Desizaun ne'ebé ke uluk ha'u halo iha pasadu. Desizaun ne'ebé ke uluk ha'u halo la loos, ha'u presiza agora muda ha'u-nia atitude. Ha'u presiza muda ha'u-nia komportamentu. Ha'u presiza muda ha'u-nia jeitu. Ha'u la'ós ko'alia kona-ba hatais, liman naruk, ha'u vestidu naruk, ha'u la'ós ko'alia kona-ba ida-ne'e. Ha'u ko'alia kona-ba ita-nia atitude, ita-nia komportamentu. Ha'u tenke sai diferente. Bíblia dehan katak wainhira ita sai kriatura foun, ita hanesan masin, ita fó gostu. Bíblia mós dehan katak wainhira ita sai kriatura foun, ita hanesan ahi-oan ida, naroman. Entaun, wainhira ita sai kriatura foun, wainhira ita besik ema, ema tenke sente buat ida espesiál, buat ida diferente. Wainhira ita ko'alia, wainhira ita hatudu hahalok, ita tenke sai diferente. Ne'e maka Na'i Maromak nia liafuan ko'alia kona-ba kriatura foun. Ha'u gosta, ha'u sempre hanoin iha Kexa Di'ak kapítulu 1 versíkulu 26. Mak wainhira Maromak halo ema, ema halo sala, ema halo Maromak nia liafuan, ou Maromak nia fuan mai ita dehan katak triste. Pekadu haketak ita husi Maromak. Maibé, Na'i Maromak nia dijitál hela iha ita. Ha'u lakohi hatene ita-nia sala, ha'u lakohi hatene ita-nia pekadu, ha'u lakohi hatene ita-nia situasaun, ha'u só hakarak dehan buat ida, mak wainhira ita foti desizaun hodi tuir Jesus, ita sai kriatura foun. Tanba Bíblia ko'alia kona-ba ida-ne'e. Ha'u mós aprende katak wainhira ita sai kriatura foun. Iha Pertama Koríntius kapítulu 6, versíkulu 19, Na'i Maromak nia liafuan mós hanorin ita katak wainhira ita sai kriatura foun, Espíritu Santu hela iha ita. Uau, ne'e furak tebetebes. Ita la mesak. Espíritu Santu iha ita. Hanesan ohin ha'u ko'alia katak wainhira ita konfesa ita-nia sala, diabu sempre komesa hanesan hakarak tau sentimentus negativu iha ita-nia kakutak hodi ita hanoin buat ne'ebé ke negativu. Espíritu Santu, nia ko'alia ho ita, nia dehan: Jesus nia sakrifísiu iha krús ne'e sufisiente. Jesus fó perdaun ba ita. Jesus kasu tiha ona ita-nia sala. Espíritu Santu ko'alia ho ita loron-loron. Espíritu Santu la'o hamutuk ho ita loron-loron. Espíritu Santu maka konsola ita wainhira ita hasoru difikuldades. Espíritu Santu maka kous ita wainhira ita hakarak monu ba sala. Espíritu Santu maka enkoraja ita, mezmu ke monu ba sala. Espíritu Santu maka ko'alia ho ita, hodi ita bele hamriik i konfesa fila fali ita-nia pekadu ba Maromak. Ida-ne'e furak tebetebes, tanba wainhira ita sai kriatura foun, Espíritu Santu agora hela iha ita. Desizaun ou buat ne'ebé ke ita atu halo, ita sempre tenke ko'alia ho Espíritu Santu. I nia maka enkoraja ita, nia maka tulun ita, nia maka fó apoiu mai iha ita. Ha'u hanoin iha Timóteo kapítulu 3, versíkulu 11. Apóstolu Paulo nia konta esperiénsias barak loos. Ninia esperiénsias ne'ebé ke nia konta, nia dehan, ha'u hasoru buat barak. Esperiénsia ne'ebé ke nia hasoru tulun nia hodi sai forte espirituál. Tulun nia hodi sai ema ne'ebé ke iha esperiénsias. Entaun, wainhira ita sai kriatura foun, pasti ita sei hasoru difikuldades ruma, é normál. Pasti ita sei hasoru problema, ne'e sei akontese. Pasti ita sei tanis, ne'e mós sei akontese. Pasti ita kecewa, ita sei triste. Maibé, ita la fila kotuk, Tanba ita iha Jesus. Tanba Espíritu Santu hela ho ita. Ida-ne'e furak tebetebes. Wainhira ita estuda kona-ba ida-ne'e, ita haree katak Espíritu Santu, nia maka halo ita hodi hanoin buat ne'ebé pozitivu, loos, kapás. Filipenses kapítulu 4, versíkulu 8, Na'i Maromak nia liafuan ko'alia kona-ba ida-ne'e. Hodi ita bele hanoin buat ne'ebé di'ak, buat ne'ebé furak, buat ne'ebé kapás, buat ne'ebé loos. Se buat sira-ne'e iha ou lori rezultadu ne'ebé ke di'ak ba iha ita, hanoin bá. Entaun, ha'u gosta versíkulu ida-ne'e iha Filipenses kapítulu 4, versíkulu 8, tanba hanesan ohin ha'u dehan, diabu sempre mai lori liafuan ne'ebé negativu mai ita-nia kakutak. Diabu sempre lori liafuan ne'ebé sentimentu ou pensamentus negativus mai ita-nia hanoin. I ita presiza hanoin Filipenses kapítulu 4, versíkulu 8. Ita presiza falun ita-nia hanoin, ita-nia kakutak ho Na'i Maromak nia liafuan. Agora iha tempu estadu de emerjénsia, ema barak liu lee ou rona buat ne'ebé negativu. Ema barak liu rona no lee informasaun ne'ebé ke halo sira-nia fuan tuku-tuku maka'as, ke halo sira-nia fiar fraku uitoan, ke halo sira hanoin barak, ke halo sira depresi. I ema barak komesa dehan: tanbasá Maromak, tanbasá buat ne'e akontese, tanbasá Maromak permite, tanbasá ema hasoru hanesan ne'e? Pekadu. Tanba pekadu. Entaun, Filipenses kapítulu 4, wainhira ita komesa mosu sentimentus ou hanoin ne'ebé negativus, se ita kriatura foun, ita presiza falun ita-nia hanoin. Filipenses kapítulu 4, versíkulu 8, hodi hanoin buat ne'ebé loos, buat ne'ebé di'ak, buat ne'ebé furak, buat ne'ebé kapás, para proteje ita-nia hanoin, para proteje ita-nia kakutak, para proteje ita-nia moris. Agora ita moris foun. Ah, pastór, agora ha'u moris foun, hatudu katak ha'u la bá hasoru problema? Não, ita sei hasoru, ita sei hela iha mundu. Ita sei iha prosesu iha santifikasaun. Ita presiza aprende katak enkuantu ita sei iha ne'e, Espíritu Santu mak sei tulun ita. Espíritu Santu mak sei fó suporta mai iha ita. Espíritu Santu mak sei enkoraja ita ba ita-nia moris. Entaun, ha'u hakarak dehan ba ita, nu'udar kriatura foun, Maromak sei permite, sei fó, sei entrega esperiénsias ne'ebé ke luar biasa. Maromak sei entrega ho maneiras oioin. Ha'u presiza esplika buat ida ba imi katak, wainhira ita sai kriatura foun, ita presiza hatene katak Maromak iha maneiras oioin hodi ko'alia ho ita. Maromak iha maneiras oioin. Maromak iha maneiras konforme nia hakarak. Maibé ha'u no ita só iha maneiras ida de'it, maka liuhusi orasaun. Orasaun la'ós maka ita tama iha igreja, taka matan, halo orasaun. Ne'e la'ós hanesan, la'ós de'it ida-ne'e. Orasaun maka ko'alia. Ita bele ko'alia ho Na'i Maromak, kriatura foun. Ita bele ko'alia ho Na'i iha ne'ebé de'it. Iha supermarket, iha ita-nia kuartu laran, iha hariis-fatin laran, iha ne'ebé de'it. Ohin ha'u ko'alia, ita kriatura foun, Espíritu hela iha ita. Maromak nia Espíritu hela iha ita. Maibé diabu sei uza maneiras hodi akuza ita. Maibé Espíritu hela iha ita. Entaun, se ita hela iha ita, ita iha protesaun Maromak nian. Ah, pastór, entaun hatudu versíkulu mai ha'u. Ok. Pertama João kapítulu 5, versíkulu 18. Sira ne'ebé pertense ba Jesus, aleluia. Sira ne'ebé pertense ba Na'i Jesus, diabu la kona. Saida mak ne'e? Hatudu katak se ita kriatura foun, se ita fiar iha Jesus, se ita entrega ó-nia moris ba Na'i Jesus, iha protesaun Maromak nian. Anjus Maromak nian proteje ita. Ita la haree, tanba sá ita la haree? Mateus kapítulu 6, versíkulu 22, tanba ita ruma haree ho ita-nia matan. Ita presiza haree ho matan espirituál. Ita presiza fiar katak Maromak ninia anju sira hale'u ita. Entaun, wainhira ita halo adorasaun, iha atus ba atus hamutuk ho ita. Wainhira ita kanta, adora, iha ema barak, iha anjus barak ne'ebé adora. Iha anjus barak ne'ebé hahi'i hamutuk ho ita. Entaun, iha Pertama João kapítulu 5, versíkulu, iha protesaun Maromak nian. Entaun, wainhira ita iha protesaun Maromak nian, Maromak mós sei fó esperiénsia. Esperiénsia oioin. Ha'u fiar katak ema ne'ebé ke asiste ha'u, ha'u fiar katak ema ne'ebé ke asiste ha'u iha esperiénsia ne'ebé ke furak tebetebes. Ha'u hakarak mak orsida ita fahe ita-nia esperiénsia. Bele haruka mensajen mai ami, ou bele dere ami-nia telefone, telefone Agape ninia, Cristã Agape nian, 76418758. Haruka mensajen mai ami, konta ita-nia, ha'u fiar katak wainhira ita sai kriatura foun, Maromak sempre fó esperiénsias. Esperiénsias ne'ebé ke luar biasa. Maromak, la'ós Maromak ne'ebé ke ita sai kriatura foun i la iha ona. Lae, Maromak ne'ebé ke sempre besik ita. Maromak ne'ebé ke surpreende ita. Maromak ne'ebé ke tau matan mai iha ita. Ha'u hakarak halo orasaun hodi ha'u remata. Ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira, hanesan ohin ha'u dehan, se ita-boot simu tiha ona Jesus nu'udar Na'i, nu'udar Salvadór, se ita fiar katak Jesus mak ita-nia Na'i, mate iha krús tanba ita, ita presiza hatene buat ida katak diabu sei uza maneiras hodi ita bele hanoin negativu. Diabu sei uza, ha'u hakarak uza liafuan ida, bahasa anak-panah espirituál ida, hodi tama iha ita-nia kakutak, hodi dehan: ita-nia pekadu, Maromak seidauk fó perdaun, ita-nia pekadu, jeitu la iha. Diabu sei uza maneiras ida-ne'e. Maibé ita presiza hatene. Pertama João kapítulu 1, versíkulu 9. Wainhira ita konfesa ita-nia sala, Na'i Jesus fó perdaun. Versíkulu 7 Bíblia dehan katak Jesus nia raan kasu ita, hamoos ita, fó perdaun ba ita. Entaun, ita kriatura foun, ita ema foun. Iha, hodi ha'u remata, Kedua Koríntius, kapítulu 5, versíkulu 17, Bíblia dehan: sira ne'ebé ke agora iha Kristu Jesus sai kriatura foun. Entaun, wainhira ita sai kriatura foun, Maromak prepara mós fatin foun ba ita. Tanba ita ema foun. Ema foun presiza hatudu hanoin foun, hahalok foun, komportamentu foun. I buat ida ne'ebé mós ita sempre bele haree. Ita sempre bele haree, deskulpa. Ita bele haree ema nia ko'alia. Wainhira ita sai kriatura foun, ita-nia jeitu ko'alia ne'e diferente. La hanesan ho mundu. La hanesan ho ema ne'ebé ke la iha, ke la'ós kriatura foun. Wainhira ita iha Maromak, wainhira ita simu Jesus nu'udar Na'i, nu'udar Salvadór, com certeza, Maromak transforma ita-nia moris tomak. Ha'u hakarak konvida ita-boot sira, ami sei halo orasaun, hakarak konvida ita-boot sira hodi domingu dadeer-saan asiste transmisaun direta. Ami sei prega mensajen ida poderoza. I ami hakarak konvida ita-boot hodi mai, hodi asiste transmisaun direta iha kanál ida-ne'e, iha Bernardo Newton Lima, no mós iha, ita mós bele nonton iha YouTube, Cristã Agape Bernardo Newton Lima. I domingu lokraik, tuku 5 lokraik, ita mós bele asiste transmisaun direta liuhusi kanál Rádio Voz. Ha'u-nia orasaun mak Espíritu Santu abensoa ita. Mai ita halo orasaun, ha'u hakarak konvida ita-boot hodi hamutuk ho ha'u iha uma laran hodi halo orasaun. Dehan tuirmai ha'u, dehan: Na'i Jesus, Ita-Boot maka ha'u-nia Na'i, Ita-Boot maka ha'u-nia Salvadór. Abensoa ha'u-nia família, abensoa ha'u-nia moris, abensoa ha'u-nia nasaun. Ha'u agora kriatura foun, ha'u-nia umakain pertense ba Ita-Boot. Haruka ó-nia anju sira, Señór, ami-nia família tomak pertense ba Ita-Boot. Abensoa ami-nia nasaun, hodi Jesus nia naran. Amen. Amen. Maromak fó bensaun. Shalom. Ita hasoru malu domingu, tuku 9 dadeer-saan, domingu, tuku 5 lokraik, transmisaun direta liuhusi kanál YouTube ou kanál Facebook Rádio Voz nian. Shalom.